Baibuli banyareko babako boli wako bwaterana na kweneke buna banyareko babako bakinia abana babo ase chimbwa chiria chibwenete gukwana ritiko rero oyo kurwanirira obwene bw'abana Agnes kwamboka gekonge nigo biganyareko babako bolia serikali kweneke abuna nyareko bekwire bitambukiro buna enchira eye mohyogosira na guikirania amachiko ali arengete komurenda omwana muliki oito Paul Kapokara nigatwarganite roboti rwa senchire yobikirano Lero kulialenga litiko lya mwelyo lyabagani ku Rwaseke County komenebere kuikirana emeye County Nyamira wesomya bitambukiro wa County Nyamira yanyareko bagegwa kasokoro isha machiko yokulenda abana mona bali amenyeta muno obalima nigati amenye ku Rwase ebunga ya Buruwe sokire na kogokere gitambukiro gya serikali ya County Nyamira koraisa lichiko yokulenda abana inde no magoka asesa guri Nyamira yeitonja etetiri chikoli abana na ndi tugenete serikali babwatesie orenga namona Agnes Kwamboka uyoteneto okurulirwa kwa abana ku Rwase chinseme chiga cha ewadi ya Nyansiongo na wigo nechisegi chegenga nigo aichanire enchira abana bake bagendreko bakuniririrwa anena sokoli no chisemi asikorenga namonere babwatanigwe asogokole mirimo eyureme kongo serikali yetu bwatesie lichikoli abana baigura itsichaba na barabubeta nenere kendi yonse gako korwa somochi gyakorwa umwana umanyete tiye tokanga no moiburi bwekogokora na abaiburi bonse babe concerned na abana babo omoiburi amanya umwana wayenka yakare umwana wayekera soka nga yagenda abantu abange baligeta abana chi hoteli Kolis Chombe mbali kuinyora ngoyo no mwana bwe skuru abaya bakale skuru ngakiyarenge ko babiya kera serikali yaitora atubwatesi na intubu nabangi na torore nga basiriria amarua basiriri chikupeli basiriri chinyasore ekera abana baito mbaji ko babagudurumi wakira wakati na kila wakati kulingana monere nigagende ko bagagosegeta bagambi amo nabasigari kwene kibona ngo bwaterana bale eri gukora okugambira na wege ngo kumanyaka ntibna kangaru okukwagendre ko bagogosalie kyale kya matukayega ruto atokonye kindi kyatokonye na abagambi baito akaniwe ekina kyo mwana ngegokora rukangaru koti abasigari banyaro ba matutu police station imbarororo na inde mbato bwatseti baye guchinga kichaba bakoregasi na intu abanyakenyoro balito tagete kokonya abana nigo boigo higati amenyukura sorongoro gabayichanira marwa yo ekira sorongoro ayo kurengana muna barabu hagendera ko bagosari kyale kyamakyaya bali siko baserigo amaruo ke bakonyu banyu china sori cyanyuru bono tori kororo mogaka tori kororo mumuro byari tumoe mambi bono ensi yakoreteke tantaine ona abana abaiseke bachandikire abana bamura igo bakonyu chikubeli amarua tori komanya moiseke na mumura bona abana basirete amarume na uchumi yeito yabe irembe ekogera amangano spia ko omwana akongainu no ene getamtam omwana ongainu no ene akabokimaga keigo asesa gurikende getakari mwabo moibori atari concerned kwanyoro omwana oyo tari gokoraki tari kogenda skuru na ande tari gokana mechande ye yonse igo konyoro omwana agwanche asesa guri aromoke nanyina baba menya abaigani go boigo bagende ko bagosegeta abananchi kwene kyabuna ngo bwaterana bale asegenka denchira ya moyo gukora kisegi chegenka elyo kwene kya egesaku ekeronge esa mangana achenda pest violence tingo tebanga no musacha bwe kogoitwa gosino mukungu bwe kogoitwa asesa uri okonyora nga uchumi yabe irembe no uchumi yaretire mechando umusacha agagutama ogenda asakarocho mukungu okemenyeti omurugere ndagerekera mukaya atabwati kwamana konyora omukungu yotigarete nyomba nere gakogenda ekonda kwanyora goso umusacha agagenda ujukonywere changa endagereria agenda otonda monobo orusi chibando ogenda oneria abantu bechanga kwamana konyora umusacha oyekera irani robo maene bunancho mongi nantenene na retire chibando chiane na abekire nyomba ndugera abana na atagete marago baiche mboro konyora mwacha kanire chinkundi yagera abana baito bako bieta biembe tibago chikwerenda baba abana bachinga nonyene sikaro bako enda chiskuru gosando nsiese baregeti bana goitana gosaba goitonkalina ki abagaka na barabu bechoke kuri chinyomba na bangi na bechoke kuri nyomba barenda abana babo batige chisegi yakwera chisegi na chichigo salia abana egingo reporter getaseni kya wanjete kya Ndize TV inchego nguru kwa Polycarp Okara